Hallo, mir si mëttlerweil schonn den nächsten Dag. Schon 12 Hello Minutten. again, again, again. Wat nächsten Dag? Ah, mir si mëttlerweil den nächsten Dag, jo. Jo, esou spéit huele mir op. Ja, ja, esou spéit ginn ech gezwongen fir opzehuelen. Ähm, ja, ech war beim Sonic. Tschö. Sonic the Hedgehog. Ne? Do ware mer schonn. Ech iwwerleeë grad, wou ech den T-Block hisetzen. Du si wierklech ech hänke grad mega krass hëllef mir. Help me. Okay, dann, dann iwwerleeën ech och emol mat, da geet dat hei méi schnell virun. Dat ass onméiglech dat hei. Ah, ech weess, meng ech. Mir maachen, okay. Sonic the Hedgehog äh, ass net, net nëmmen ee schnellen Igel an engem Videospill, mee Sonic Hedgehog ass och den Numm vun engem Gen am Chromosom 7 vum Human Genome. Vum Human, ah, Genome. vum, Men äh, vum mënschleche Genom. Genom. An dann Punkt, nächste Saz, Biologists, Ausrufezeichen. Haha, dorun hues de net geduet, hä? Nee. Was dat do? Hm? Wat mëss du lo grad domat? Ech de Block ëmgedréint. An du mengs dat hëlleft? Jo. Nee. Ah ja. I'm really sure about it. Ech hu mech d'Bild genau am Kapp. Oh. Wéi blöd. Oh. Hues du och elo gesinn? Nee. Ech verstinn net wéi s du deen do elo voll kriss. En L-Block. Nee mat mengem Lion Peace. Ah do! Elo hunn ech och gesinn. Ja. Iergendwéi geet dat just nach emol net duer. Dach, deen do dréins den enker. Ja, ja, mee da sinn do, kuck, hei sinn nach zwee. Ech hunn nach just nach een iwwreg. Tja, dann, dann, jo. Hues verkackt. Hal op mat anesch hei. The fuck am I doing here? Voilà. Ho! Voilà, e Punkt fir Nintendo. Net wéi Microsoft an Sony, Nintendo huet nach ni bei engem Enn vum Joer e Verloscht gemaach. Wat steet nach do? Wéi even with the Gamecube, Gamecube war ultra awesome. Hei, ech klaken der gläich Gamecube war mengen ech eng vun vum schlechtsten Konsole vun hinnen. So rau. So rau. An. Déi stinn stung virdrun nach net do. Jo, lo, lo wëssen d'Leit, dass den Cheatcode aginn ass, well se gestoppt hunn. Ja, lo, da muss mat dem Eenzelnen. Sécher. Oh. Oh, oh, oh. Do, ass dat do d'Büchse der Pandora? Nee. Hab mech och e bëssen gewonnert. Nein. Du schrumpft einfach. Sie haben die Halskette der Hera erhalten. Du si wéi midd he? Ja, ech hunn Loscht. Du ah, du hues gëschter scho bis 4 Auer opgeholl, ne? Mhm. Hm. Guild Wars opgeholl. Ech hat net vill Du hues Loscht. nach vill opzehuelen. Wat? Guild Wars. Wéi, wéi soll ech denn ophuelen? Ah, hues du alles opgeholl kritt? Jo, mee et war net vill lass. Et war, ech hat keng Loscht fir 15 Level do ze maachen, dat war total idiotesch gewiescht. Fir all, all Klass? Hä? Fir all Nee, Klass? ech hunn schonn, hä? Wat wollts de lo maachen? Wat hues de opgeholl? Ech hunn zwee Klassendinger opgeholl an e bësse vum neie World vs. World. Naja, ech hat geduecht all Klassen. Jo, nee, ech ech hat net net vill Zäit, keng Loscht. Nee, ech hat wierklech net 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 esou vill Loscht an och net esou vill Zäit, well ech hat halt vill ze di mat Diablo. Ech hu gefarmt, dat ass cool. Hä? Ech hu wierklech elo sinn ech nach un engem Punkt wou ech mer denken, ok farmen ass am Fong net esou schlëmm. Jo. Ähm. Okay. Okay. Ja nee, ech wollt kucken, dass dat si sinn do sécher nach nach e puer Beta-Events, well se hu lo mol, se wëlle jo wierklech, okay lol, se wëlle jo wierklech praktesch alles testen an et war mol nach keen Endgame testbar. Ech mir si lo bei bei Level 35 wou een konnt teste soe mer mol sou. Da soen ech gëtt elo mol an der nächster déi aner zwou Vëlker déi waren och nach net do virgestallt. Da kann ech do jo och e puer Mid Level Dénger man, Klasseguides. Vläit maan ech och do Klasseguides nei, dat weess ech net, hunn ech och schonn iwwerluet, well hunn ech jo méi Skills do schonn. Méi Fertigkeitspunkten. Mhm. Ech vläit e bësse méi weisen. Ass d'nächst Kéier da sécher, dass. Dat ass net sécher, nee. Mee ech weess et net. Ech soe lo, se mussen iergendwann mussen déi aner Klassen. An ech si mer awer. Nee, ech mengen vum Mid-Level. Do si ech mer méi wéi sécher, well et war zweemol op der Gamescom esou de Fall, datt déi zwou Rassen dann d'Mid-Level waren. Jo. Jo. Ech brauch awer nach e bëssen fir dat ze beaarbechten. Ja, dat ass halt Streck. Ja, express Faart gemaach, fir datt jiddereen héiert, datt ech midd sinn an datt gläich eriwwer ass. Ja, ech kucken elo och ewech. Nee, brauch ech net esou béis ze kucken. Wéi war däi Bléck? Der Bléck. Wat ass denn den den ähm wéi wéi ass déi wéi heescht déi Meme vun deem vun deem ah if if you know what I mean deem. Ah de Mister Bean. Soll dat de Mister Bean sinn? Dat Soll dat de Mister Bean sinn? Ja natierlech. If you know what I mean ass ass de Mister Bean. Okay äh. Ja solo nei Saachen. So, okay, dat wosst ech net well okay. Okay. Äh, ja. Dat, dat, äh, mir hänken, ech hänken. A weider am Text. Mir si bei 26, hunn e puer iwwersprong, jo. Ah, dat do ass e Fakt, dee misst awer net jidderee wëssen, mee dat ass e bësse méi bekannt awer krut ech esou mat. D'Playstation war am Ufank geduet fir eng Nintendo-Konsol ze sinn, ne? Ja, what the fuck? Ja, ja. Dat wosst ech awer Ma net. mat Sony to design some of the inside components, dat heescht d'Hardware sollt vu Sony sinn, mee voilà, Nintendo ass. Mee dunn ass iergendwéi war Nintendo awer oh Film ass Ja, egal. dat war Okay. Ech war déck gebannt vun deem Déngen do. Ech stinn net esou erof. Ech hunn ultra op de Bildschierm geblackt. Ja. Cool. Ähm. Jo, mee wou wou Nintendo dunn awer géint déi Fusioun, nenne mer et esou, waren, huet Sony sech einfach mol decidéiert d'Konsol awer erauszeginn, dat heescht halt seng eege Konsol ze man. Maybe you have heard of it? Of course you have heard of it, a Klammeren, the Sony PlayStation. Jo, dat heescht d'Hardware, jo, okay. Wou ech nix vun. Nee? Dat heescht dat Nintendo an Nintendo 64 rausbruet. Okay. Ähm, seit dem Release vun Mario Brothers an 1983 si vill amerikanesch Kanner Mario genannt ginn. Okay. An dann nächste Säit, seit dem Release vun The Secret of Monkey Island an 1990 si keng Kanner nom Numm Guybrush Guybrush genannt. Guybrush. Guybrush Threepwood. Kennst du dat Spill? Kennst du net? Ech kennen dat awer schon ni Tales of gespillt. Monkey Island. Ja, ass en Adventure, ne? Ja, mee Point Click Adventure, ja. Ja. Hä? Okay. Mee ähm, Ei, gëtt esou eng mega witzeg Animatioun vu Monkey Island. Déi kann ech verlinken, ech mengen dat dat geet. Packs de dat? Ja, mee dat brauch näischt an de Video ze beaarbechten, ech just herno eng Notation ze man. Yes. Schécken der se dann eng Kéier nach. Oh, okay. Ähm, alleguer d'Sproochen, also Du hues guer net mat mär geschwat oder wat? Nee. Wat? Wat sinn ech da grad? Ech schécken der dat, ech schécken der dat dann nach. Ah, nee. Wéi schécks mär? Ah sou, dat ass dran, ja. Nee, dat Wéi? Du soss kucken. Ah sou! Ah, oh! Sou blöd. Jo, ech sinn hei. Also, all d'Synchronisatioune vum Arcade Hacking and Slashing Game Golden Axe, kennen ech net, si vun amerikaneschen, wéi ass d'Wuert? Wrestling. Nee! What the fuck? Was De war Stéier dat? huet mech grad ofgeholt. Ech hunn net gesinn, ech muss elo muss ech d'Folge kucken. Nee, Merde, wéi wäit si mer? Oh no. Wéi wäit si mer? 11 Minutten. Wéi, ah, wéi Ech op der Läich vum Stéier gelant an hien huet mech ofgeholt. Ähm. Wat steet do? Sot d'Wuert op Englesch. Nee! Dach. Looss mech kucken, wou steet et? Soen ech net. Ech kafe mam Stéier. Gefaangener! Oh Gott! Prisoners. Ja, Prisoners. Ech sinn net, ech wollt elo net Prisonnieren. Prisonnieren. Lëtzebuergesch, Franséisch. Ja, Prisonnieren. Wat weess ech. Jo, vun amerikanesche Prisonnieren on death row. Oder death row. Death row. Okay. Ähm, an da geet nach weider. Okay, keng Ahnung. Kennt keen dat Spill, scheißegal. I'm gonna wreck it! Weess du vu wat dat ass? Ja. Ech hat um Déngens gefouss, Forum. Gëtt et dat Spill wierklech? Nee, meng net. Ech mengen d'Haaptrollen an Haaptspiller déi do virkommen sinn net. Dat Bowser héier. Oh kuck hei. Zack. Dat war Dofir sinn so d'Kette gutt. Zoufall, hä? Nee, nee. Dach. So net nee. Wéi hu mer schon nach eng Ketten? Mir brauchen nach eng Ketten. Dat Spill héier. Äh jo, an weider am Text. Jo bon, vu GTA San Andreas muss een och wëssen, also ech hu mer dat viru sech och gezielt, datt do d'Welt vu GTA San Andreas ass ongeféier 5 mol méi grouss wéi Liberty City an 4 mol méi grouss wéi Vice City. Krass. Dat heescht déi gréissten iwwerhaapt. San Andreas war krass, ne? Nee egal. Tomb Raider Lara Croft. Nee! Oh wéi epesch ass dat? Ok, ähm, Wat denn? Nintendo Ugestellt, also Angestellte ne? Ja. Employéen, déi keng 120 Stären am Mario Galaxy kréie kënnen, déi kréie manner Gehalt a mussen an enger separater Kantin iessen, déi Fail heescht. Du hues mer meng Hand voll gespaut. Ja, ist mir egal. Okay, wéi epesch ass dat? Oder wéi witzeg éischter? Am Fong ass et net witzeg, well dat ass jo awer och eng Aart vun Diskriminatioun am Fong, kann ee soen, ne? Ja, So, mee ech so mengen, dat ass Trennung. awer cool. Ja, dat ass eng cool Idee, mee ja, vor allem less salary, dat ass awer schonn krass. Wahahaha. Okay. Ech ginn elo enker hei an déi Höhl. Dann ginn ech enker kucken, wat dohanne war, well dat interesséiert mech. Wëlls de wësse wéi d'Lara Croft am Ufank sollt Ja, heeschen? Lara Cruz. Ja, wosst de dat? Ech Laura, virdru gelies Laura hunn. Cruz, wéi du es gelies? Oh. Ech hat geduecht, du häss doriwwer, ech hu spontan op de Bildschirm gekuckt. Ih, Lara Cruz. Stëmmt, ech wëll kucken, wou d'hei erop geet. Jo, an dat hat och den, den, den Bonny gesot, datt datt d'Gréisst vum, vum Lara Croft senge Brëscht en Accident geschitt ass. Ja. 50 Prozent, oder soss du dat? Ech weess net méi. Nee, nee, sot dat. Gläich si mer zum Schluss. Communist Mutants from Space. Aha. Ah jo, kenns dat d'Geschicht vu Final Fantasy? Nee. Final Fantasy ass am Fong, also steet elo net hei, mee ass am Fong d'Spill wat Square Enix gerett huet. Dat alleréischt Final Fantasy. Dat war, et huet den Numm kritt. Oh, hei sinn ech sou oft gestuerwen. A wou hues du net gespillt? Well ech virliesen. Et huet den Numm kritt, well den Hira, den Hironobu Sakaguchi, den, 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 den Co-Gründer vun Square Enix, äh nee vu Square deemools nach sou geheescht, huet et Final Fantasy genannt, well et sollt hiert allerlescht Videospill ginn, virum Bankrott goen. An ass einfach esou genial ginn. Et ass esou gutt ginn, datt, ja, using up the, ja voilà, et ass awer esou gutt ginn, datt se dunn awer erëm zrëck hunn. Hä? Ja. Sinn dout. Oh, Schaass! Do ass déi, dat ass déi behënnertste Stell am ganze Spill. Ech hunn net gekuckt, ech si lo beim 50. Also ech hunn e puer iwwersprongen. Oh, if, if, if vu God of War, okay. The Wilhelm Scream, Sound Effect of Using View. Okay, a God of War, äh, do, iergendeen Solda äh, Soldat, Soldat. Stierwe scho. Ja, okay, da kucken ech dann no. Ah, du hues Zäit an da gëss du opgespießt, oder wéi? Sprang einfach erof. Nee, nee, nee. Bitte. Nee, nee, nee. Ech wäert elo hei erof wann ech eriwwer sprangen. Ech hoffen nach. Ah, kuck, hei war déi aner Kette. Da sinn ech net hei weidergaangen. Kretsche. Sou, ah jo, een bestëmmten Zaldot am God of War huet de sougenannte Wilhelm Scream. Dat ass een Sound, also Stock Sound Effekt, deen schonn iwwer 50 Joer am Fernseh benotzt ginn ass. Ech weess zwar net wat et ass. Wéi si mer mat der Zäit? Jo der hutt elo do ënne gekuckt wéi d'Zäit ass do. Ech weise mam Fanger drop wou ongeféier wat sinn, fir datt de Laurent weess wat ech mengen. Do am Youtube do wann der drop klickt. Nee nee Quatsch dat ass guer net do. Ënner riets. Zäit. D'Zäit ass ënner riets. Dat ass hei dat ass hei de Volume. Ja, dat ass Start, Pause an de Volume. Start, Pause an Volume. Do! Do, jo. Do ass d'Zäit, do. Voilà, hutt der elo dat fonnt. An elo hunn ech nach enker 30 Sekonne geschwat duerch dee Schäiss. Haha, elo si mer no 18 Minutten a mir stoppe elo hei. Ja, nee, da waart. Iergendwéi ass d'Ketten of. Ech wonnere, ech sinn hei nach guer net gestuerwen bei deem hei. Komm, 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 bring et. Bring it on! Bring it on! Dat ass doch vun, vun Limp Bizkit, ne? Gëtt och esou dat. Come on, bring it on! Da pro. Nee, ech wëll awer stoppen. D'Leit kucken keng esou grouss Videoen. Dach. Dach. Nee. Wéi laang war eis Mirror's Edge Final Part? 3 Stonnen. 25 Minutten. Genee. Oh wéi schlecht, oh wéi schlecht. D'Xbox sollt am Fong DirectXbox heescht heeschen, halt nom Microsoft sengem Programm-Interface vu Windows. Schlecht. Dat Sou, lo gi mer hei of. Okay. Ma muss souwisou bis beim nächsten Zäit Speicherpunkt man. Ja. Ass leschten Deel, okay, sinn dofir. Ja, ass leschten Deel. Was das och scheiß. Kommst du alles scheiß in dem Spiel. Nee, guck. Oh, das ist doch flott. Ne, ich werde nach 10 Mal sterben. Können, wéini kënnt der nächste Speicherpunkt? Also do geet nach ëm. Sollen wir nach so lang weitermachen? Wierklech? Wierklech, wierklech? Schon. Secret Pony Level. Den Hirtenstab, ech hunn en net ewechgeheit. I know. I know. Geschicht kann man erzielen. Nee. Déi hu mer bestëmmt scho gezielt, nee? Mä wou kënnt all dat Waasser hier fir an deen hei Tempel, deen um Kronos sengem Réck ass? Ja, ja. Ech wëll lo net do erofsprangen. Dach, dach. Ech hunn och nach ni a mengem Liewen. Du kanns elo stoppen. Soll mer Stopp man? Stopp an am nächsten Deel. Ja, okay. Da gëtt dat halt e kuerzen Deel. Bis dann, liebe Leute. Bis dann. Ciao. Ciao.